Damsakna in Topa a hi. Suahtakna in zong Topa a hi. Nuntakna in zong Topa a mah ahi hi. Mihing pumpi taksa tawh i nuntak laiteng leitungah natna satnate tampi tak i thuak kha a, lungno thovaite hangin, i nekna i dawnnate hangin, nek lopi ding dawn lopi ding i dawnkhaknate hangin ahi zongin, mihingte i huaihamna, mihingte i gitlohna, mihingte i citak lohna hangin ahi zongin, natna satna, lungkham sintawlna, dammawhnate i tuak kha zel hi. Tua bek tham loin ah mihingte bawltawm natna satnate hangin zong gimna tawlnate i thuak kha thei zel hi. Ahi zongin Pasian in ah nang le kei tua natna satnate le tua gimna tawlnate a thuak dingin hong deih hi lo a, pumpi taksa lungsim kha cidamin amah a pahtawi ding le ama min a thangsak ding, ama adingin ah a nungta dingin ah nang le kei mihingte hong deih hi cih tuni a thakin ah i phawk ding, i lungngaih ding i deih hi. A beisa 2019 December kha kim pawl in ah hong piang ahi Sengam Wuhan khuapi pana hong kipan COVID-19 coronavirus natna lungno hangin i innkuan sungah, i khuasung, i tui sungah, i gam i lei ah, leitung khempeuh ah mi tampi takin ah natna satnate thuakin, mi tampi takin sihlawhin, mi tampi takin ah an nek tui dawn ding nei loin, sum le pai zong thei loin, nasep nei loin ah lungkhamna, sintawlna, dahna tampi tak, kahna tampi takte i tuak kha hi. Tua bek tham loin ah tua natna satnate hangin ah tuni i lungngaih ding, bang hangin ah Pasian in ah nang le kei sungah hih natna satnate hong tungsak hiam? Ahih kei leh hih natna satnate panin ah tuni damna i ngah theih nadingin ah Pasian in nang le kei tung panin bang hong deih hiam? Tulaitakin ah hih natna satnate kuan hong damsak thei tam maw? Kua mipilte khut tung panin ah damna zatui i ngah tam maw? Bang gam panin ah damdawi hong bawl tam maw ci-in ah lunggulh in ah i ngakngak laitak ahi hi. Tua natna satna COVID-19 ahi lo, leitungah simzawh loh natna lungnote hangin, a gilo lungnote hangin natna satna tampi tak vei in ah mihingte nuntakna i suplawh tampi tak om hi. Tua natna satnate sungah a mangthang dingin, tua dahna kahnate sungah a lungkham a sintawl dingin Topa nang le kei hong deih lo ahih manin, a tapa khat bek a neihsun Messiah Topa Jesu Khristu leitungah mihing suahna hong lasakin gumpa honpa hong sawl hi cih tuni a thakin ah i phawk ding i deih hi. 2020 September ni 2 ni, nipi zawh ni 3 ni, tuni i sim Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 4 a neu 38 panin ah 44na sungah Topa Jesu in ah Simon sungnu na vehin a khut nga-in a natna a satna pan a na damsak panah a khuapih a tuipihte tungah zong natna satna namkimte tung panin ah amaute na damsakin, dawivei mite sung panin ah dawi na hawlkhia in na siangthosakin, mi tampi tak damna a na ngahna thu tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua bek tham loin ah Topa Jesu mahmah in zong Pasian gam lungdamna thu a tangko dingin kei hong kisawl hi. Hih thu hangin kei hong pai ka hi hi, ci-in ah tuni lungdamna Lai Siangtho sungah hong gen lai hi. Topa Jesu hong pai ma kum za tampi lai in ah kamsangpa Isaiah in ah a na genkholhna, Gumpa Honpa Topa Jesu in ah bang hangin ah hong pai hiam? Mihingte a honkhia ding, a tankhia dingah hong paipa ahihna, pumpi le taksa kigawm in ah nuntak tawntungna, lungnop sinnopnate a ngah ding, Pasian tanu tapate a suak dingin ah Topa nang le kei hong tankhia hi cih thu kamsangpa Isaiah in ah na genkhol hi. Isaiah Lai Siangtho a lian 61 a neu 1-na panin ah simsuk leng, Yahweh Pasian Kha Siangtho in kei tungah hong om in, kei sathau hong nilh khin hi. A zawngkhal mite tungah lungdamna thu a puak dingin, lungsim kitamzante a thoihdam dingin, sala kimante suahtakna thu a tangko dingin, thongkia mite a khahkhia dingin, Yahweh hehpihna kum tangko ding, a thum a tau mite hehnem dingin Topan kei hong sawl hi, ci-in ah kamsangpa Isaiah in ah Messiah Gumpa Honpa Topa Jesu i hong paina thu, ama i nasep ding, ama i vaipuak, mihingte hong itna, hong damsak nopna thu na genkhol khin hi. Tua ahih manin ah tuni nang le kei mihingte i nuntakna sungah, i nisim nuntakna sungah lungkham sintawlnate i tuak kha hi. Natna satnate i tuak kha hi. Tua natna satnate kawmkalah i biak Pasian in ah nang le kei hong mangngilh lo hi. Damsakna ahi zongin, dawihawlkhiatna ahi zongin, suahtakna ahi zongin, i kisapna khempeuh Topa sungah om hi. Topa kammal le Topa khut tung panin ah damna hong luang hi cih tuni i phawk ding i deih hi. Tua ahih manin damsakna in Topa a ahih manin, pumpi taksa natna satna hong pia thei, leitungah lungno thovaite ahi zongin, a tuamtuam natna satnate tawh i kipelh nading bek tham loin ah, kha dam lohna hong pia ahi. Mihingte sungah hoih lohna, muhdahna, thangpaihna, hazatna, huaihamna, gitlohna, mawhna, khelhnate tawh i kipelh zawh nadingin ah Topa kiang i zuan ding hi. Suahtakna in Topa a ahih mah bangin, pumpi taksa suahtak lohna ahi, khamtheih guihtheihte, mihingte bawltawm, natna satna a tuamtuamte, lungnote, tuate panin ah i suahtak nading ahi zongin, kha suahtakna, kha gilote i hong hencipna, kha gilote i muh theih lohte i hong bawlsiatnate panin ah i suahtak nading ahi zongin ah, tuni Topa kiangah thu i ngen ding hi. Topa kiang i zuan ding hi. Nuntakna in Topa a ahih mah bangin, pumpi taksa nuntakna bek tham loin ah, kha nuntakna, tawntung nuntakna i ngah nadingin, tuni nuntakna khempeuh a pia, nang le kei hong siam, nang le kei hong bawl, nang le kei hih natna satna lungkham sintawlnate pana hong tankhia nuam ahi Pasian Pa, Pasian hong sawl a Tapa Topa Jesu belin, ama kammalte muangin, ama i khut tung pana hong luang damna zahatui tawh a kithoihdam nang le kei Pasian tanu tapate i suahzawh nading, mimal kim khat in ah pumpi taksa kha cidamnate i ngah nading Topa kiang i zuan ding hi. Thu i ngen ding hi. I biak Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.